Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzawr-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq-anr yajawr le mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Ardanq bae-eu dawq, iqnan mirkhanq doe doe-aer hawghae ngae, yawshuif shuif-aer Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer uqduq tanq-eu paw ghaq anrlar, laqkhaq caerlar gar yamawr-eu mae. Aqdui aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq pyeuf nar, uqduq tanq-eu heu-aq, aqdui nan-anr nae yawdaef daef-eu lafkhoer aqdui-euq daefjeq daefkawv yabi pyeuflar-eu mae. Heu-euq lafkhoer huiq-eu garkawv smr jeq anr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq-aq, aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arbar mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdir ma-aer Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq aqjox-aer yaghae ta laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqdir ma-aer Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq nuima aqjox-aer yataq ta laer aer-eu mae. Iqnan huiq-eu garkawv heu smr jeq lafkhoer yawmuiq-aer ghovshaw nyani caw tae ma. Aqdir ma-aer Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arbar heu-euq lafkhoer aqdui-anr shif jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu yawqhar yawqha yatanq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, aqdirma-aer nuima lafkhoer nae uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr geufmawf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, maqnaqler ni jaceuq-awr, maqcaevler ni uqduq tanq-eu jeq yapyeuf mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqmyan aqjeq aqjox-aer keuvle khawf, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq jeq tiqjeq-aq, bafmaq purjeq-aer jaceuq-eu lof-aer, yawqha taef-aer khawf jaceuq nya mae. Kov jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu, aqgar tanqnya ta, aqmyan tanqnya ta, aqjox-aer tanqnya ta, aqsurghaq tanqnya ta laer taqyanq ler. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu siq jeq-aq, aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arbar heu-euq lafkhoer aertaq-euq mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu jeq-aq, heulof-aer yatanq mae. Tiqjeq-aq, yawqhar yawqha Miqyaer-anr uqduq yatanq-eu mae. Aqcawq-anr maqghoe nya-a. Miqyaer-aq, aqdui aqlaf lafjawr jawrgar haw-awr, aqdui car-eu kawqsheu tersar-anr narhaq-eu navmaqtser, aqdui-euq nuima aqyawf-anr aqjox-aer taq-awr, aqdui-euq nuima aqyawf-anr aqjox-aer jav nga laer aqyawf aqdui-anr haw-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr aqdir uqduq tanq-eu tsawrhaq aqjox-aer pyeuflar nya ta laer aernar, nuima-anr nae Miqyaer-anr nuigaq jav-eu nae, aqlaf bafdir bafdir-aer carcar-aer gar nyae nyae nyae-aer jaceuq gar, Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, aqdir aqmar-aer aqyawf-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr geufmawf-eu mae. Heujeq-euq lafkhoer oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, uqduq tanq-eu jeq maqngeur. Uqduq tanq-eu laer aer-eu jeq, nuima lafkhoer aqyawf-anr noeqmawr noeqkeuv-eu gar uqduq tanq-eu laer aermawf mae. Teulof-aer nuigaq keuv-awr noeqkeuv-eu aqdirma-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer geufmawf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 23, yawhuiq 4 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, Aqda Miqyaer-aq, khoerlof-aer nuima nuinoeq nuidur lafkhoer, nuigaq lafkhoer tanq-eu tsawrhaq-anr geufmawf-eu mae. Miqyaer-anr aqdirma-aer uqduq tanq-eu laer aer-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima lafkhoer khawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer tanq-eu aryamq keuvle luf mae laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr-eu aryamq-anr keuvni, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Yeqlursaqlaeq meuq-anr tsovtaq-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr taef-aer uqduq yatanq ler-eu mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, Aqkar nar, Yeqlursaqlaeq meuq-anr jav-eu uqduq tanqnymr-anr taef-aer maqle khawf, yawqha kharjawr gar jawr-awr, Miqyaer-anr uqduq tanqnya-eu aryamq keuvle mae laer aer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-anr ghoe-eu jan-eu tsawrhaq deuq yawqha kharjawr gar jawr-awr nae, Miqyaer-anr ghoe nya, Miqyaer-anr uqduq tanqnya-eu mae. Teumirnae, yawqha kharjawr gar Miqyaer-anr nuima lafkhoer nae, yawtsaq yawdawr lafkhoer nae uqduq tanq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Aqda Miqyaer-aq, aqyawf-anr khoerlof-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr geufmawf mae. Khoerlof-aer laer aer-eu-aq, Miqyaer-aq, yawsanr mae. Aqyawf-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq deuq-aq, tiq, nuima lafkhoer, nyiq, yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq yatanq mae. Smr, smr jeq tiqjeq-aq, Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1, yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq ghawrmawr Miqyaer-anr ya anaeq-eu mae. Aqdui daefluf-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr hawr-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq aqyawf-anr anaeq-awq. Heulof-aer anaeq-eu jeq-aq, aqdui janrpaq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq yaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf-eu, nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif parlar taef-a. Nuima yawshuif par-awr, tsawrhaq yawshuif pyeuflar nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr khawf siqnya lar-awr, muiq-eu jeq, tsaq-eu jeq, byan-eu jeq-anr khawf tserpav birpav nyalar taef-a. Oeq jeq tiqjeq-aq, nan-anr nae aqdui-euq ghawrmawr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu tsaq mae. Aqdui-euq ghawrmawr Miqyaer-anr lawrnaeq-eu laer aer-eu-aq, lawrnaeq-eu lof-aer durni ya anaeq-eu mae. Aqdui ghawrmawr heu, aqdui-euq nuinoeq nuidur heu, Miqyaer-anr maqanaeq nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer maqmr nya-a. Aqdui-euq zir dawqtawvluf lawrnaeq-eu jeq lof-aer durni ya anaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arbar heu-euq lafkhoer-euq oeq jeq tiqjeq-aq, maqnaqlerni jaceuq-awr, maqcaevlerni uqduq tanq-eu jeq yapyeuf mae. Heu-euq lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq mae. Teumirnae, aqmyanluf jaceuq-eu jeq ya lawrnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 15, yawhuiq 13 yawnyir 15 lafkhoer-eu, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq aqmyanluf lawrnaeq kar-eu laer aer-eu mae. Lawrnaeq-eu laer aer-eu heu-aq, aqdui-euq khaqmae aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-eu gar aermawf mae. Nyiq jeq tiqjeq, jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 59 yawnyir 16, yawhuiq 59 yawnyir 16 lafkhoer, sanqpaq Daqbir-euq cardawq heulof-aer jav mae. Miqyaer ghaq huiq-eu garkawv ngar car ma. Maqcaevler nya-eu Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu garkawv yawqshawq navluf gurgur-aer car ma. Miqyaer-aq, ngaq-euq ghoeduq logur pyeuf-awr, ngar shaq ngae yanq ngae, ngar tanqsar duq pyeuf-eu ma laer sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu lof-aer, Miqyaer-aq, aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-anr khar ghoe kharshar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu ghoeduq tanqsar duq yif-eu logur pyeuf-eu mae. Aqdui ghoeduq logur pyeuf mae. Logur laer aermawf-eu-aq, Miqyaer-aq, maqpov maqpar larni logur lof-aer zifdan ni jav-eu mae. Aqdui povlar parlar khawf, Miqyaer-aq, arhu banae iqnan keuvni, aqkar bav keuvni, mqmaq maqbyav zarzir keuvni, maqpov maqpar lar-aer sarjax yif-eu zifdan ni jav-eu lafkhoer, aqdui shaq ngae yanq ngae nar ngae, aqdui ghoeduq pyeuf mae. Teumirnae, aqdui ghoeduq logur pyeuf-eu Miqyaer laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae, sanqpaq Daqbir aer-eu, Nawr baoq huiq-eu ghawqshaq gaqnya-eu garkawv ngar yawqshawq navluf car ma laer aer-eu mae. Heulof-aer mr-eu jeq-aq, Kalizaq deuq-euq daefjeq daefkawv Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 100 45 yawnyir 1 khawr-eu 2, 145 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer, sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngaq-euq Sanqpaq pyeuf-eu ngaq-euq Miqyaer-or, nawr huiqdui manrdui dui-eu garkawv ngar jagaq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-euq guiqlanq-anr ngar jaceuq ma. Yawqnan navluf ngar nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir ngar nawq-anr jaceuq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arbar heu-euq lafkhoer ngaq jeq tiqjeq-aq, aqmyan aqjeq aqjov-aer keuvle-eu khawf Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Heu-euq lafkhoer khawf smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, aqjov-aer pyeuflaw hawrkhawf ni, ngar Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer-anr laqkhaq caer ma laer aer-eu mae. Haqbaqkuv yawhuiq 3 yawnyir 17, 18, yawhuiq 3 yawnyir 17, 18 lafkhoer aer-eu, siqguq aryaev maqyaev le-aer, aqgaf arsiq maqsiq le khawf, saqloq arsiq maqsanr le-aer, jaqla ghovcaer maqya le khawf, cifmyaef khawr-eu yawr shirjir-awr, mawrner mawrkuv ciqcurni yawf ngaef-aer jav khawf, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer kakhof le gar ngar noeqtmq-awr, laqkhaq caertavni jawr-eu ma. Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq Miqyaer, ngaq-euq ghaqkhav duq pyeuf-eu ma. Khaqcaev lof-aer kuirtof yif-awr, yawgur-anr dav keuvler nyani aqyawf ngaq-anr ghaq bif-eu mae laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 18, yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqdui Yeqsur Kali-euq lafkhoer khoerlof-aer daefgar Miqyaer geufmawf mae laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqjeq keuvle-eu maqkaq, aqjox-aer ghae ngae khawf, yawqjawr navluf Miqyaer-anr jaceuq ma laer noeqcaev taq-euq nuima ya'anr mae. Maqpov maqpar larni zifdan ni yajav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arbar heu-euq lafkhoer, kof jeq tiqjeq-aq, baqmaf purjeq-aer jaceuq-eu lof-aer, yawqha taef-aer khawf ya jaceuq nya-eu mae. Heujeq-euq lafkhoer khawf nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, jaceuq-eu sanqbof 149 yawnyir 5, 149 yawnyir 5 lafkhoer hawsher, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq ghaqler-eu baqdanae laqkhaq caer-awr, uqcif mirlan-aer cardawq carluf-ur laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ngar nawq-euq yawtsaq yawdawr garkawv-awr, ngaq-euq khaqmae maeqboeq nan gaq-aer gurgur-aer jawr-eu ma. Miqyaer-or, ngar sarjax dzaq-eu dawq-anr nawr yagaq ghaq-awr, nawq-anr taqhuiq-eu deuq-anr bif-eu jeq nawr ngaq-anr biflaf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu arbar heu-euq lafkhoer siqjeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu-aq, aqgar aqmyan aqjox-aer aqsurghaq laer taqyanq ler. Heu-euq lafkhoer smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, aqgar yatanq ta laer aernar, Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 23, yawhuiq 4 yawnyir 23 lafkhoer hawsher, aqgar yatanq-eu nga. Miqyaer-anr aqdirma-aer uqduq tanq-eu laer aer-eu-aq, yawqhar yawqha-euq nuima lafkhoer nae hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer nae yabi dovlar mae. Teumirnae, aqgar yatanq ta laer aernar, nuima lafkhoer, yawtsaq yawdawr lafkhoer tanq. Aqmyan yatanq ta, yawqjawr navluf aqjox-aer yatanq ta, yawtsaq yawdawr lafkhoer, aqsurghaq aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yatanq mae. Taqyanq ler. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 20, yawhuiq 5 yawnyir 20-anr hawsher, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer yawqjeq navluf-eu gharduq Aqda Miqyaer-anr aqmyanluf jaceuq-awq. Heu-aq, Kalizaq deuq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 34 yawnyir 1, 34 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, ngaq-euq khaqmae aqmyanluf maqcaevlerni Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer aer-eu mae. Aqdirma-aer Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq aqjox-aer yaghae-eu ta. Yawqjawr navluf Miqyaer-euq dawqpae taeqni yajawr-eu mae. Aqdir uqduq tanq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq dawqpae taeqni jawrmawf-eu mae. Miqyaer-euq dawqpae ngaeq-aer jawr nar, ngaeq-aer aqyawf-anr jaceuq mawf-eu mae. Miqyaer-anr aqdirma-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq nuima aqjox-aer yataq ta. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 27, yawhuiq 10 yawnyir 27 lafkhoer hawsher. Aqdui-euq nuima dawqtawvluf, aqdui-euq saflar dawqtawvluf, aqdui-euq ghaq dawqtawvluf, aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr yagaq mae. Heu-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aermawf-eu mae. Nuima teulof-aer yataq gar aer-eu mae. Yawqhar yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq cawq, yawqha-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu Kalizaq cawqcawq khawf yagaq mae. Heu-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu jeq-aq, yawqha-euq nuinoeq, yawqha-euq nuidur, yawqha-euq nuilov, yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq nuima nae, yawqha-euq nuima-anr ur-eu jeq, yawqha yamr yashar dovlaf-euq mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1, yawhuiq 12 yawnyir 1-anr hawsher. Aqdui daefluf-eu ghawrmawr heu lawr-eu jeq lof-aer Miqyaer-anr damqnaeq-awq. Aqyawf-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awq. Aqyawf nuima tsaqni daef-awq. Heulof-aer mr nar, aqdui mrpaq-aer ghae-eu jeq mr-eu mirnae, marmar ni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Noeqtsov taq-euq nuima ya'anr mae. Aqcawq khawf, yawqha lof-aer Miqyaer-anr uqduq tanqni ghaq yabif mae. Nuima nanqyuni yaghae-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 51 yawnyir 16, yawhuiq 51 yawnyir 16 lafkhoer sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngar nawq-anr lawrnaeq saernaeq lawrhawr khawfni, nawr khoerjeq-anr laqkhaq maqcaer-a. Nawr-aq, miqdzaq-anr janpuiv-awr lawrnaeq-eu jeq-anr maqmawf-a. Miqyaer-or, ngar nawq-anr nuinanq nuiyu lawrnaeq ma. Iqbax noeqpov-eu nanqyuni ghae-eu nuima-anr nawr maqbyaerdzae naeqlaf-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu garkawv mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu aqjox-aer yatanq gar aer ta. Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer maeqnaeq laf-eu ta. Nuima lafkhoer khawr-euq yawtsaq yawdawr lafkhoer yatanq mae. Nuima nuigaq anr-eu lafkhoer, Miqyaer-anr noeqmawr noeqkeuv-eu lafkhoer, aqyawf-anr jaceuq-eu heu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq nar gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiq ghaq tiqjeq mrshaq nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar, navmaqyawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawq hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.